Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi, ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-a wwiɣ-awen-d les cigares n lbaṭaṭa farcies à la viande hachée, avec une sauce aux olives. La sauce s uzemmur. Ad teḥwiǧem daki, nekk ddmeɣ-d daki 800 grammes n lbaṭaṭa. Ad trapim daki di tmecṭuḥt-agi, mačči di tmeqqrant, iwakken ad yeww, ad teww. Ad trapiɣ irkel, yakk lbaṭaṭa-yagi. Ad zwireɣ deg-s bac ad tt-rreɣ ad teww di lfur. Voilà. Tt-id-rapiɣ yakk akka. Atan tura rapiɣ-tt-id yakk. Ad tt-id-ddmeɣ akkaki, ad tt-ẓmiɣ, ad s-kkseɣ aman-is. Akka. Akka. Telha mliḥ la recette-agi. Ssarameɣ ad tt-tɛerḍem. Surtout ussan-agi n Remḍan. Kunwi tura ɛla ḥsab lɛiyal-nwen. Ad tuqmem lbaṭaṭa. Ulac aṭas i la ixeddmen plusieurs plats. Cwiṭ sya u sya irkel. Maca ma yečča bnadem waki yerwa. Ad ṣeffiɣ wiki daɣen. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tebṣelt. Aql-i xedmeɣ-t-id da. Akka. Rẓiɣ-as-d ṛebɛa tmellalin. Aql-i ad s-d-rnuɣ nnefṣ n tmeqqunt n lmeɛdnus. Akka. Ad s-d-rnuɣ tura lemleḥ akked leɛqaqer. Ad s-d-rnuɣ lemleḥ, cwiṭ n lkemmun, cwiṭ n curcuma, cwiṭ n gingembre akked cwiṭ ifelfel aberkan. Ad ten-rwiɣ yakk tura isafaren-agi yakk. Aman mi kecmen yakk. Akka. Tura ad d-heggiɣ ssniwa. Ad d-ddmeɣ ssniwa ikecmen le four, la cuisinière. Ad d-ddmeɣ papier. Papier cuisson. Ata. Ad d-ddmeɣ cwiya n zzit. Ad t-dehneɣ. Ad dehneɣ cwiya le papier-agi, wakken ur tenṭeḍ ara lbaṭaṭa. Ad tt-sselḥuɣ yakk akka. Ad d-smireɣ tura lexluḍ-agi yakk. Ad t-sselḥuɣ yakk akka. Ceɛleɣ i lfur ad yeḥmu. Akka. Ad t-rreɣ tura ad yeww, arma zeggaɣet lbaṭaṭa. Akka. Voilà. Ad uɣaleɣ tura ɣer la farce ay uqmeɣ i lbaṭaṭa-yagi. Ad uqmeɣ snat tjuɣlin n zzit. Ad uqmeɣ tibṣelt talemmast. Ad rnuɣ yiwet n tejɣelt n ticcert n dessert n winnat, n kesber. Win ur tt-nesɛi ara, ad s-irapi tlata n tfednin. Ad rnuɣ daki 250 gram la viande hachée. Ad d-uqmeɣ lemleḥ. Lɛaqaqer i uqmeɣ i lbaṭaṭa-nni, ad d-uqmeɣ i weksum-agi daɣen. Curcuma. Yak le gingembre. Yak lhan i ṣṣeḥḥa. Lhan yak. Ur yettkeṭṭir ara kan bnadem aṭas, d aya. Sinon lhan yak. Neɣ widen yeksan l'ulcère, neɣ widen iban. Bṣaḥ i la santé wiyaḍ, widen ur nḥus ara, lhan mliḥ. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Tura mi yewwa akka weksum, ad s-d-rnuɣ snat tjuɣlin le fromage-nni fondant. Snat neɣ tlata, xaṭer d une quantité. Tura ad t-id-kkseɣ, ad ǧǧeɣ la farce akka ad tismiḍ. Ad uɣaleɣ ɣer la sauce. Voilà. Ad ddmeɣ snat tjuɣlin n zzit. Ad s-d-smireɣ daki tibṣelt. Ad s-d-rnuɣ ticcert. Ad s-rapiɣ tlata n tfednin. Rniɣ-as 100 gram daki n winnat uzemmur. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlin cwiṭ. Uqmeɣ-d lemleḥ, yakk lɛaqaqer i uqmeɣ yakk i wayeḍ. Ad d-rnuɣ aman, akken ad wwen. Ad s-d-rnuɣ snat tferrawin n rrend. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Tewwa cwiya la sauce-agi. Atan tura kkseɣ-t-id, yewwa. Atan. Ad t-kkseɣ akka. Atan twalam amek teṭṭef iman-is, teṭṭef lbaṭaṭa-yagi. Akka. Tura ilaq ad tebḍu. Sniwa-agi ad tebḍu akka kif tlata. Ad yi-d-ffɣen 12, 12 n les cigares ad yi-d-ffɣen. Voilà. Voilà. Ad ddmeɣ tura, aql-i bḍiɣ-tent-id. Ad ddmeɣ yiwet n tejɣelt la farce. Ad t-id-dewreɣ akkaki. Twalamt yuɣal leqqaq. Akka. Tura aql-i ddmeɣ ciṭuḥ la chapelure, lfarina, yakk snat tmellalin. Ad ten-rwiɣ akkaki. Di tmellalin-aki yakk d lfarina, yakk ad sɛeddiɣ les cigares-aki. Ad zwireɣ lfarina bac ad ten-qliɣ. Akka. Ad d-rnuɣ timellalin. Akka. Ad rnuɣ aki. Ad d-uqmeɣ la chapelure. Mbeɛd ad t-qliɣ. Atan tura uqmeɣ-ten-id ad qlin. Voilà. Ad ten-ǧǧeɣ ad qqlen akka. Mbeɛd ad ten-id-kkseɣ ɣer tqedduḥt yeksan le papier absorbant-nni, ad yecreb yakk zzit. Atan tura qliɣ-ten-id dayen, serseɣ-ten di papier. Atan twalam-ten akka, ils sont croustillants. Yella win i ten-iḥemmlen akka, les cigares kan. Yella win i ten-iḥemmlen ten-yuqem avec une sauce. Voilà. Ad tesseḥmuḍ la sauce. Atta. Ad tseqqiḍ akkaki avec une sauce uzemmur. Voilà. Akka. Atan. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo-yaki. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Partagit-tt. S tezmert imensi-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.